Kay suyupi kaqkunamantam Perú suyu rantikuykunapa pisi chanin huqarikuywan karqun. Chaynapim huk chiku 30 por cientollata hayparqun. Hinaspam rantiykunata chaninchaykun, kallpanchaykun. Hinallataq qullqi churaykunatapas kallpanchan. Chaynapitaq economiata allin kasqanman kuitikachinqa. 15 suyukunapim yukapa unay kananpaq yachay hatipayta riqsichimunku. Kayqa purunpi wiñaqkuna hatipasqankumanta karqun hinallataq tarpusqakunamanta. Chaywanmi mana quyunanmantawan achka geneticanta harkanqaku. Mayo killapim hawa suyuman challwa rantikuykaqpi 123 chiku 5 por cientoman chayarqun, hinaspa 275 dólar qullqiman rantikuy chayarqun. Kayqa achka pota aychawan hawa suyupi ancha allin chanin kasqanwanmi karqun. Chaynawanmi chaypi kaqta allinpi tarichin. Lambayequepi, Piurapi, La Libertadpi, Callaopi 14 Yaya Leonpa puriy ñanninta riqsirqachimunku. Kaywanmi iñiypi rurasqanta rikarichinqaku hinallataq culturata riqsichinankupaq kachkan. 1866 watamanta 1960 watakamapi tarikuq 15 maytu qillqakunatam Patrimonio Cultural de la Naciónpaman chayachinku. 1300 qillqakuna suyupaman chayachisqankum ripuykuna, riqsichiyninkunatawan Perú suyu musuq kawsayman apasqan hawanapaq kanman. Suyu raymipa punchawninpi yaykunam huk chiku pusaq runakunta yachisqawan 216 dólar qullqita mirarichin. Minceturmi economiatawan huk law suyukunapi yay hawaywan allin kasqanta riqsikun. Kunanmi Hiram Binghampa Machu Picchu tarisqan pacha, 114 watataña ayparqun. Paymi Perú suyupa Salja llaqtanpi, kay Inkapa hatun llaqtan kasqanta riqsirqachirqa. Parque Próceres de la Independencia pi el peruanowan andina qillqasqa willakuypa wasinpi, 2025 watapi qillqa hatu apakuqpa. 18 julio killapa punchawninmanta 6 agosto killakama watukuykuwayku. Hurqumusqaykuta tariykuychik, ruraykunapi kay, willakuypa kayninta yachaykuy. Riyqa mana munaymi kachkan.